Zos Tawm Nplees na, hnub no ces peb yuav rov qab mus tsev os. Hnub no mas tshav ntuj nrig, hnub no mas niam ntxawm yuav mus nyob niam ntxawm lub tsev tshiab mas tshav ntuj nrig os. Mus zaum no ntshe ntev loo mam li rov qab tuaj. Tag kis mam nrog dab Tooj Kaim nkawd los, tag kis nkawd tseem los. Nej los ntxov kab tias tsaus ntuj nej los. Nej puas maj mas? Neb tuaj tau tsib hnub rau hnub no ntag. Puag hnub es neb los ntawd ces neb rov qab tuaj ha. Yog ntawd neb kuj tuaj ntev thiab mas yom. Tsis nyob tag kis neb mam li los. Wb tuaj li, hnub no tsaus ntuj ces tag kis tsaus ntuj niam xiav ne. Los, tsis nyob tag kis nrog lawv zov tsev hmo no tag kis ne. Peb npaj yuav mus tsev, peb tsheb thauj ib tsheb tauj. Peb mus tsev os, toj roob hauv pes ntsuab xiab kho siab zim xwb na. Tshav ntuj nrig, sawv ntxov tsees me puj daum dab laug quaj zom zaws tim tej hav zoov, muaj noog kaub kim yaj quaj, kho siab tshaj plaws li os. Nyob pem zos toj siab no mas kho siab na. Tsis quaj los lub kua muag yeej ntws si na. Lub me zos Thab Tawm Nplees no yog ib lub me zos dai siab kho siab tshaj na. Tej me toj roob hauv pes mas ntsuab xwb xiab zoo nkauj hnub no. Ntuj tshav nrig os, hnub no niam ntxawm mus nyob niam ntxawm lub tsev tshiab ces tshav ntuj nrig os. Cua fiv ntws na, ntuj ntsuab xiab ntuj tsis los nag li nag hmo los nag hmo mas los nag. Hnub no tshav ntuj nrig txoj kev no txoj kev mus Phooj Xab Vam na. Mus rov qab rau tom nroog Xab Vam ho. Qhov no rau tid ces yuav mus rau Looj Ceeb Xas Thoos na, txoj kev no mus Looj Ceeb Xas Thoos os. Lwm niaj lwm zaus muaj sij hawm mam li mus ua si kom txog nram Looj Ceeb Xas Thoos ib zaug tso. Hnov luag tej cav xwb tsis tau mus txog ib npag li, lwm zaus mam li mus kom txog ntua. Kho siab kawg, tuaj nyob teb chaws no mas kho siab zim xwb os. Tsis tuaj los yus tej neeg nyob tag tom no thiaj tuaj na, kho siab tshaj. Tshav ntuj nrig ntuj ntsuab xiab no pog tod pom kiag qab ntug pog tod.